Spiritus Sanctus superveniat ad vos, et virtus Altissimi custodiat vos a peccatis. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Domine, exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui regenerare dignatus es hos famulus tuos ex aqua et Spiritu Sancto, quique dedisti eis remissionem omnium peccatorum, emitte in eos septiformem Spiritum tuum Sanctum Paracletum de caelis. Amen. Spiritum sapientiae et intellectus. Amen. Spiritum consilii et fortitudinis. Amen. Spiritum scientiae et pietatis. Amen. Adimple quos spiritu timoris tui, et consigna eos signo crucis Christi in vitam propitiatus aeternam, per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate eiusdem Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Alleluia. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Domine, exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Oremus. Deus, qui apostolis tuis sancti dedisti Spiritum per eos eorumque successores cereres fidelibus redendum esse voluisti, respice propitius ad humilitatis nostrae formulatum et praesta, ut eorum quorum fontis sacrae chrismatae diluvimus et signo sanctae crucis signarimus. Idem Spiritus Sanctus in eis superveniens templum gloriae suae dignanter, in habitando perficiat, qui cum Patre et eodem Spiritu Sancto vivis et regnis Deus in saecula saeculorum. Ecce sit benedicitur omnis homo qui timet Dominum, benedicat vos Dominus ex Sion, ut videatis bona Ierusalem omnibus diebus vitae vestrae, et habeatis